Minu kohta see, et ma hakkasin küsima, et aga millist kunsti ma ise tahaksin näha, kui ma lähen galeriisse. Et miks ma teen sellist kunsti, mida ma ise ka näha ei taha. Ja siis ma jõudsin väga kiiresti sellele positsioonile, et ma peaks tegema seda kunsti, mida ma ise ka näha tahaks. Arutame, et suht loogiline asi, et see on mind kogu aeg huvitanud. Et esimesed mängud ja mängude teemalised kunstitööd aastast 1996 siiski minul, et see on asi, mis mind huvitav ja jääb huvitavalt tükiks aegs. Ma ei lähe väga tugevalt sinna siis nendesse nõukogudeaegsetesse imelikesse vidinatesse, aga hakkab ikkagi PC-st peale, ehk siis, et kusagilt sealt arvutist võimsusega 386, eks? Siis sõike number tuletab kellegi midagi meelde. Et ka igasugused pingid ja pongid ja ka Space Invadersid ei ole nagu minu teema, eks ole, päriselt. Noh, lihtsalt antud näitusel on see konteksti loomeks siin lihtsalt ära toodud, et asjal on ajalugu, asjal on juba 50 aastat ajalugu. Need mängud on esimese persooni tulistamismängud. Eesti keeles ääretult koba tegelikult üleüldse ei ava seda tähendust, mis tänapäeval first person shooter on. Aga võib-olla on parem selgitus, et see on avatud maailmaga mäng. Ehk siis, et see mäng ei ole ühes joones kulgev võimatu sündmustik, mille osaks sa saad, eks? Need sellised sedalaadi mängud mind väga ei huvita. See võib olla ellujäämismäng, see võib olla tulistamismäng, see võib olla tõepoolest mingisugune postapokalüptiline draama ja nii edasi, aga sellel on kindlasti mingist sorti ainu positsioonist lähtuv siis vaatepunkt. Ja kunstis on see ääretult tugevalt olemas, et ikka veel, et ei ole suurt midagi suudetud ette võtta sellega. Maailmas jagunevad arvutimängude uurijad kahte leeri. Ühed ütlevad, et tegemist on täiesti fenomenaalselt uue asjaga ja mitte mingisugused muud vahendid selle arvutimängu värginduse lahti arutamiseks ei kõlba. Ja siis on teised, kes rohkem nagu sellised narratoloogid ja tekstiuurijad, et ikkagi põhimõtteliselt peaks ikka saama kuidagi veel siit kruvikeereja nii-öelda vahele või noa otsaga või kuidagi, et mõnikeid muid klassikalisi siis attribuute kasutades. Ma ei võta kumbagi seisukohta päriselt omaks. Mõlemal on omad head ja vead. Minu lähtepositsioon, nagu ütleks, et ma eelistan seda viimast nagu positsiooni, et arvutimängudes saab teha fotograafiat, saab maale teha, saab teha skulptuure ja teisest küljest neid tehes ma saan aru, et ma kaotan midagi väga, väga olulist arvutimängudele omast. Kuna ma olen kunstnik, kes töötab konseptidega pigem, ja materjaliga ja vormidega pigem sekundaarsena, ehk siis, et töökäigus muidugi võib see oma koha vahetada, aga üldiselt ma töötan konseptidega. Siis esmalt ma otsustasin, et ma püüan mingisuguse sellise miinimum kompromissi leida, kus oleks ühtlasi asi näeks välja nagu kunst veel. Galeriis on see võib-olla oluline. Ma tean küll, et mulle võidakse nüüd väga vastu vaielda ja lõppkokkuvõttes ma ei kulutagi siin ju mingit lõplikku tõde, aga kui me läheme galeriisse, me eeldame, et seal on mingi installatsioon. Selles mõttes, et on mõni pilt, on mõni skulptuur või on mingi idee, et midagi ikkagi on. See oli selline üks minu eeltingimus või lähtepunkt, et ma ei roni kohe digitaalsesse maailma, sest me räägime praegu väga tugevalt digitaalsest maailmast. Ma räägin pigem selle näituse abil probleemidest, mis võivad tekkida, kui inimene
proovib kasutada arvutimängude ja teatud tüüpi arvutimängude reaalsust oma kunstiloomeks, eks. Ja need probleemid on mõnevõrra, nad on minu jaoks muidugi huvitavad. Ja neid on tohutult palju ja küsimusi on alati 10 korda rohkem kui vastuseid. Ja see on esimene tõeline ja aus katse seda teha. Nii et see peaks ka siit kuidagi nagu näha olema. Andsin alla ja tõepoolest modelleerisin ühe võimaliku virtuaalse sellise arvutimängu alguse. Et minu arust võiks see arvutimäng alata küll Tartu kunstnike majas. Ütleme, et uks läheb kaksatades kinni ja siis sa oledki juba mängus sees. Vaikus, mitte kedagi ei ole. Tuled külastajana siia üles ja siis on selline näitus siin ja siis hakkab mäng peale.